Ok. Mông anai Jrai New Free bơni ih tơdơi. Anŭn anai tơdơi, yua ih ƀuh anŭn kâo kiăng tơña biă kâo tơlơi anai. Tui hăng Yuan, dŏ anih lŏn čar tơpơngư ñu mơ̆ng miền Bắc. Ñu trŭn pơ anih lŏn mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ. Ră anai hmâo lăm hmâo tơlơi rŭng, lơ 11, blan 6 thŭn 2023 anai lĕ. Ñu lĕ ta khủng bố. Yua tơ anŭn anai tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, tui ih ƀuh ñu lĕ khủng bố găl mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m ƀơi? Lač jăk kơ ayŏng hmâo tơlơi ƀuh, čang pơklă. Snăn tui si tơlơi drei ƀuh lăm lơ 11 mlan 6 leh êgao tluôn anăn, hmâo tơlơi bi mtŭh phao ktuang. Snăn ñu pia kơ djuê ana drei ñu lač khủng bố. Tơdah tui si tơlơi phiăn drei ƀuh, ñu lĕ kơ drei khủng bố yơh. Tơdah tui si tơlơi phiăn drei lač, kâo čang khẳng định, mơ̆ djŏ khủng bố ôh. Kơ yua dah yơh ngă kâo lač snăn. Yua dah digơ̆ jing mơnuih pô lăn, mơnuih djuê ana Đêga, hơdip mơ̆ng rơnŭk đưm đă lă hlâo čăt iâu hmâo lăn digơ̆ dôk ti anăn leh. Bi diñu, phung Yuan klin mơ̆ng miền Bắc dih, mơ̆ng krĭng nah dưm dih diñu. Hrĕ ti lăn dăp ngư drei, plah mă lăn čar drei, gĭt gai lăn čar drei, leh ngă jhat kơ djuê ana ƀuôn sang drei. Plah mă lăn ia drei, ƀuôn sang drei. Ñu kơtư̆ juă drei hlăm tơlơi đaŏ, lu mta dră ñu ngă. Snăn digơ̆ mơ̆ dưi čih ôh, mơ̆ dưi krơ̆ng ôh kơ yua dah tơlơi ñu ngă jhat anăn. Ñu čăm biêng thiêng kơnua digơ̆, đa krư̆ hlăm sang war mnă, đa djik măp čăp dơr hăng tui lăng, mơ̆ hmâo pô thâo, mơ̆ hmâo pô tăm kơnua bak đĭ ôh. Kơ yua anăn hlăm tơlơi diñu ngă jhat kơtư̆ juă, diñu mă lăn ala anăn digơ̆ mơ̆ lŏ dưi tŭ ôh, drei lač mơ̆ dưi lŏ chịu đựng ôh. Anăn msĕ si Yuan ñu lač tức nước thì vỡ bờ. Anăn drei ƀuh ñu djŏ leh. Kơ yua dah ñu ngă, kâo lač digơ̆ mơ̆ djŏ khủng bố, yua dah digơ̆ krŭ dơ̆ng hmâo tơlơi găl kơ digơ̆. Tơdah hlâo digơ̆ ngă bruă, digơ̆ bi dah leh kơ kơbŭt čar gŭm, hmâo leh video digơ̆ quay digơ̆ pô. Snăn gơ̆ lač, ơ kơbŭt čar gŭm, brei diih kơngư klă, dlăng brei kơ hmei đa. Hmei mơ̆ lŏ dưi krơ̆ng ôh, rơnŭk rơna klin anai. Tơ̆ juă hmei, ñu pơdjai hmei, mă lăn čar hmei. Kơ yua anăn hmei anai hmei hmâo tơlơi krŭ dơ̆ng, čang diih đru, ngư dlăng brei kơ hmei đa. Snăn kâo ƀuh hlăm bruă anăn, digơ̆ mơ̆ hmâo djŏ mơnuih khủng bố ôh. Digơ̆ krŭ dơ̆ng, čang hmâo mă lăn čar êngiê, čang rơnŭk rơna Yuan klin anai ba wĭt lăn čar digơ̆. Snăn lač jăk ayŏng. Ok. Yua anăn abih bang ƀuôn sang, ta ƀuh leh, tui rơđeh anai lĕ ñu ruă ruê kơ tơlơi ƀuh, kơ tơlơi phiăn ƀu găl ôh. Yuan roh anai ñu lĕ kơ ta khủng bố. Tơdah kơ tơlơi phiăn, kơ tơlơi ƀuôn gŭm prŏng. Khủng bố hiư̆m pă arăng pia tơlơi khủng bố. Khủng bố lĕ ta mơ̆ng anih lăn čar Tây Nguyên. Nao pơ Hà Nội, Hà Nội ñu dih. Ƀôdah sang drŏng, ƀôdah mơnuih lu, tơpơtuh phao arăng yua khủng bố anăn. Yơh, yơh. Bơ anai lĕ ta pơphun Yuan lĕ người dân bản địa leh. Ta jing pơphun ƀu lŏn, ta ƀu hmâo di cư pơ dih, ƀôdah di cư pơ anai ôh. Yơh. Ta jing pơphun ƀu lŏn, jing ƀơ̆ng người dân tại chỗ, Yuan pia. Yua anăn ñu ngă, mơneč čăm biêng ană ƀuôn sang ta, ñu tuh ia ƀâo brŭ ƀơi anih sa iăm ta, kơ tơlơi lŏn ala ƀuôn sang, ñu thu hồi abih bang lŏn, hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta lĕ. Hil tuh. Tơlơi tức nước vỡ bờ tơ ih mơ̆ ră leh. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mă mơ̆ng thŭn 75, truh thŭn 2001. Mơ̆ng tơlơi rŭng răng. Leh truh thŭn anai dơ̆ng, 2023 anai lĕ, ta ƀuh tơlơi rŭng răng. Tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta, tương lai pơ anăp, ñu mơak mơ̆ hăng kơnuk kơna Yuan, tui ih mĭn. Tui si kâo ƀuh, jih jang drei ƀuh mơ̆ng ai ñu msĕ sa ai. Mơ̆ng tơlơi ñu lač, tơlơi rơngiê ñu lač, kơ drei mơ̆ng tơlơi tơ̆ juă. Mơ̆ng sa thŭn 1975 lăm truh ră anai hin. Drei ƀuh, diñu kiă kriê lăn čar drei, ka hmâo tơlơi tŭ dưn kơ djuê ana, anak čư̆ čhiăng drei ôh. Ƀiădah lač ka lač ôh, drei lač mơ̆ng anai kơ anăp dih, ƀai hĭn ñu mdê hĭn. Ră anai hmâo lu dră êlan ñu mtrŭn. Hmâo lu anôk ñu mă lăn ala, ƀrư̆ ruai, ƀrư̆ čăm êjai. Tơlơi ñu mă lăn ala anăn drei ƀuh, djŏ kơnơ̆ng djuê ana, anak čư̆ čhiăng drei ôh ur grao, wăt kơ Yuan diñu ăt msĕ mơh. Anăn drei ƀuh tơlơi jhat, tơlơi ƀai diñu. Ñu djăp čô mơnuih, mơ̆ lač pô anai pô dih ôh, hlơi pô hmâo ai tiê lŏ wĭt kơdơ̆ng wĭt tơlơi jhat ƀai diñu anăn. Ñu yap drei phung FULRO, ñu yap drei phung khủng bố yơh, ñu lač phung bi kơdơ̆ng wĭt rơnŭk rơna. Ƀiădah tơ anăn brei ƀuôn sang drei ksiêm dlăng. Yua tơlơi drei bi kơdơ̆ng, yua bruă drei ngă. Drei mơ̆ bi kơdơ̆ng wĭt hăng diñu bruă soh, bruă diñu ngă djŏ ôh, yua dah diñu ngă soh hăng drei. Ñu mă drei, ñu čăm biêng drei, plah mă lăn ala drei, snăn drei hmâo tơlơi dưi, drei krŭ dơ̆ng kơ yua drei pô, ñu lač quyền drei. Snăn lač jăk. Yua anŭn wă ih ƀuh laih, kơ tơlơi ayŏng adơi kơ mơi anai pơtlaih čun kơ bruă Yuan ngă anai lĕ, ta ƀuh. Ai ñu ƀu djơ̆ čô ñu, čô kâo abih bang ană ƀuôn sang ta. Ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn ră anai tui ih ƀuh tơ, kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Pơ ih ƀuh ră anai tơm ƀing tơpul ñu lĕ đa lĕ đaŏ Đêga, đa đaŏ Fulro, anai hiư̆m pă tơlơi anai ih ƀuh. Tui Yuan lĕ kơ ta áp đặt kơ ta anai. Anai jing hmâo lu djuai ania drơi, tui ñu hmâo čŏng tŭ ư, ñu hmâo klă, hmâo čŏng ƀing klă, hmâo čŏng ƀing ngă ôh kơ tơlơi anai, ñu lĕ kơ drơi đaŏ Đêga. Drơi hmâo djơ̆ đaŏ Đêga ôh. Đêga hmâo hmâo yang ôh. Kơnơ̆ng sa Aê Diê đôč hmâo yang. Ƀing ñu laĭ kơ drơi, ñu ƀing čua drơi lĕ đaŏ Đêga anŭn. Drơi laĭ drơi Đêga đaŏ kơ Aê Diê ñu djơ̆. Yua dah anŭn tih ñu hmâo brơi ôh drơi đaŏ. Anŭn drơi hmâo tơlơi ur greo. Drơi laĭ pơwĭt tơlơi đaŏ kơ anai Đêga. Kơ yua dah anŭn anŭn. Kơnăk Đêga drơi ñu ngă sat, ñu čăm biêng hmâo brơi drơi đaŏ ôh. Anŭn drơi ur greo, drơi čih khẩu hiệu, drơi laĭ pơwĭt tơlơi đaŏ kơ djuai ania Đêga. Djơ̆ yơh. Wơ̆t tơlơi đaŏ anai, hmâo djơ̆ tơlơi đaŏ Đêga ôh. Đêga đaŏ kơ Aê Diê. Yua laih. Anŭn abih bang bruă ih ƀuh laih, ñu laih anŭn tơlơi čun brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Mơnuih ƀu djơ̆ đaŏ kơ Đêga ôh, mơnuih Đêga đaŏ kơ Aê Diê. Yua anŭn anai, yua hiư̆m pă Cộng sản Việt Nam ñu hil biă mă yơh ta đaŏ kơ Aê Diê. Laih ta đaŏ kơ tơpă lĕ Đêga hăng Fulro. Fulro hăng Đêga phara hăng ƀôdah hiư̆m pă, ih tơlơi čun brơi kơ ană ƀôn sang ta. Snăn drơi ƀuh sĭ sĭ Fulro ñu hmâo mdê tră êlan mơh. Đêga drơi ñu mdê, Đêga drơi jing djuai ania drơi, arăng ƀu anăn laih kơ drơi. Hmâo dŭm djuai ania drơi, ƀing mguôp anăn drơi ding, hmâo kah djuai ania anai, ƀôdah djuai ania adih. Jing laĭ ƀi lir mbĭt anăn drơi pia Đêga. Ƀing Fulro, Fulro ñu jing êpul, kŏ mjing, sĭ sĭ ling khan, ñu krŭ dơ̆ng, ñu mgang ƀuôn, ƀuôn sang đưm dih. Ƀing anŭn anai, drơi hmâo thâo ƀuh Fulro, tơ anŭn ñu dŏ. Hmâo hmâo dliê, hmâo hmâo mrơ̆ng ôh, hmâo hmâo pô lŏ kŏ mjing dăp dră ôh. Snăn djăp mta êlan drơi ngă soh, ñu mplĕ Fulro ai. Ƀiădah drơi, drơi ka thâo ƀuh Fulro, tơ anŭn ñu dŏ, sĭ drơi ñu jing. Yua laih. Yua anŭn mĕt wa ah, tui ta ƀuh klă, thâo pơñen, ai tơlơi Fulro ƀu hmâo sat ôh. Tơlơi Fulro anŭn lĕ, pơhiăp Fulro anŭn jing tơlơi prah. Pơblang kơ tơlơi Yuan lĕ jing ană mơnuih ñu yua những người dân đang bị áp bức ñu pia. Yua, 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 yua. Pơhiăp Fulro anŭn. Yua anŭn tơlơi anai yua, Yuan ñu áp đặt ñu huĭ biă mă yơh. Kơ ană Tây Nguyên ta lĕ, hơdơr kơ tơlơi Fulro anai. Fulro lĕ, arăng yap mơnuih đoàn kết. Fulro lĕ mơnuih thâo khăp. Fulro lĕ thâo čang kơ ană ƀôn sang, yua anŭn yơh hy sinh djai pơala kơ ană đưm đă hlâo adih. Yua anŭn tui Yuan Hà Nội anai lĕ, lu Yuan ñu tơña kơ anai. Ƀing, thậm chí ƀing ta a čô kơ phỏng vấn mơ̆n. Ñu lĕ hiư̆m pă sơrơi tơi anai ñu, tui ih ñu tơña kơ anai lĕ. Ƀing Yuan, ih hil mơ̆ kơ Yuan ngă bruă. Ih hil mơ̆ kơ Yuan, tơ anai hil lŏn Tây Nguyên. Hiư̆m pă tui tơlơi čun tui ñu, tui anŭn tui. Tui si kâo ƀuh anai. Tơdah ñu dŏ ti lăm dăp ngư Tây Nguyên drơi, hăng tơlơi kơpă, hăng tơlơi djŏ, drơi hmâo hmâo tơlơi hil, hmâo hmâo tơlơi ăl kơ ñu ôh. Wơ̆t jih jang ană mơnuih drơi, Aê Diê hrih ti lăn ala anai, drơi hmâo tơlơi mơtăp đơr, drơi khăp kơ djuai ania mơnuih. Drơi ƀing mguôp kơ jih jang djuai ania, Yuan, Đê, Mnông, ƀôdah Mi, Prăng, drơi jing mơnuih ai. Drơi tui jum jih, tui ñu kơ ñu dŏ, drơi hmâo hmâo tơlơi ăl kơ ñu ôh. Drơi ăl samơ̆ ta, bruă tui ñu ngă soh, hmâo djŏ hăng tơlơi phiăn. Ñu kơtư̆ juă drơi, ngă ƀai kơ drơi, tui anŭn yơh drơi ăl. Yua anŭn ƀuh mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, pran jua, ană mơ̆ng tơña Đêga, ƀu hmâo hil ƀăt kơ ƀu lơi ôh. Anŭn yơh ñu áp đặt ta hơnai lĕ, ih thâo ñu áp đặt ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ kơ ta phá hoại chính sách ih. Chia rẽ đoàn kết. Tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi hiăp anai. Ih tơlơi čun ană ƀôn sang ta. Ñu hă ƀôdah ta chia rẽ. Tui si tơlơi drơi ƀuh anai. Tơlơi anai, tui ñu pô ih jing djŏ. Ñu laĭ drơi phá hoại đoàn kết, phá hoại chính sách. Drơi hmâo tŭ phá hoại đoàn kết tui ñu ôh. Drơi hmâo tŭ chia rẽ đoàn kết ôh. Drơi tui ñu drơi dŏ ti lăn dăp ngư hlăk anŭn đưm dih. Hmâo djuai ania Đêga drơi rông ba tui ñu. Hmâo drơi jum tui ñu dŏ ti lăn dăp ngư dih. Dah drơi hmâo jum mơ̆ tui ñu, tui ñu hmâo hmâo cơ hội tui ñu blah mă lăn čar drơi ôh. Snăn hlăm tơlơi bi rai lĕ, bi rai djuai ania drơi lĕ, chia rẽ đoàn kết anŭn. Kah pha phung, kah pha djuai ania anŭn. Jing tui ñu, jing phung kah pha chia rẽ đoàn kết. Snăn tui ñu ba ling khan, čăm biêng, thiêng kơnua drơi. Tui ñu hmâo kơ tơlơi kiăng kriê, hmâo hmâo tơlơi tăp đơr ôh. Djăp mta tơlơi phiăn tui ñu mkra anŭn, kơnơ̆ng mkra, čang phat kơđi djuai ania drơi pô đôč. Ƀing djuai ania lar tui ñu anŭn. Dah tui ñu ngă soh tŭ mơ̆, hmâo hmâo pô lŏ ƀư̆ mkra tui ñu ôh. Tui ñu jing phung phŭn djă tơlơi phiăn. Tui ñu jing phung bi rai djuai ania, bi kah pha djuai ania. Yua laih. Bơni lu, yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn, dua tơlơi dơ̆ng kâo tơña ih biă, kơ tơlơi anai. Pui sa rơi dơi, mĕt wa khŏm tuôn ayŏng adơi plơi pla ta, ră anai, đa dŏ ung Yuan lĕ, đa dŏ mŭk Yuan lĕ, lŏn ta ngă tlĕ tơmă hiư̆m pă ih pơmĭn tui anŭn lĕ, tui ñu. Tui snăn drei ƀuh mâo leh ôh. Tơdah anăn lĕ klei khăp anak mnuih drei. Mâo mâo klei dưi khă găm ôh. Klei khăp ñu lač không phân biệt về tuổi tác, drei hai già, sắc tộc hay màu da. Mâo pơkah ană pha djuê ôh. Tui ñu mâo klei khăp anăn jing klei ñu. Bi mâo klei rơngiê lăn čar drei. Bi lăn čar Đêga, kiă kriê Đêga. Yuăn kiă kriê Yuăn. Bi ung mô̆ tơ gơ̆, tơdah khăp dôk, ung mô̆ gơ̆ dôk hrăm wĭt, mâo mâo klei dih anei ôh anăn. Pơ đa lu mơ̆ ayŏng adơi ta lĕ, plei pla ta lĕ, ñu anai dôk ung Yuăn, ƀôdah dôk mô̆ Yuăn. Kơ dih anai rơngiê lăn čar ñu tui mă djă prăk mă kơnuk kơna, ƀuôn sang Đêga ta. Tui si klei bhiăn khả năng drei, tơdah drei ƀuh ñu mnuih thâo ngă bruă, thâo git gai ƀuôn sang, drei tui brei ñu djă bruă ƀuôn sang. Yua dah phung djă bruă ƀuôn sang, phung hnâo, phung thâo mĭn dưi git gai. Drei mâo bi kah Yuăn mơdah đe, ăt dưi brei mơh. Yua leh. Yua anăn jing klei yôm kơ abih bang kơ djuê mnuih ană ƀuôn sang ta lĕ, mnuih ta lĕ, klei khăp tui mâo leh ta mâo kah thŭn ƀôdah kơnung djuê pôl anei ƀôdah pôl dih ôh. Sa klei khăp. Samơ̆ tơdah Yuăn, ñu kiăng dôk hăng ta, ta mơ̆ hơkâo dôk tui hăng anei lĕ mâo dua phe phái. Cộng sản ƀôdah Cộng hòa. Anăn anei Cộng hòa lĕ mơi mâo ngă sat kơ mnuih ană ƀuôn sang Tây Nguyên ôh. Cộng sản dơ̆ng lĕ, ñu lĕ, pơhil ñu lĕ, kiăng mă lŏn ala, anăn ñu lĕ kơ dih anei lĕ. Tui ih mĭn Cộng sản ƀôdah Cộng hòa, mâo klei rơngiê, Cộng hòa ñu dưi dôk mơ̆ hăng ta. Tui ih mĭn. Tui si kâo ƀuh, jih jang drei msĕ. Tơdah mâo klei rơngiê, Yuăn Cộng hòa ăt dưi dôk hăng drei. Wăt Yuăn Cộng sản tŭ ăt ñu dưi dôk hăng drei mơh. Yua dah hlăm klei rơngiê anak mnuih drei mdê mdê, drei dưi jum jih. Ƀiădah ñu dôk hăng drei, tui klei bhiăn drei. Msĕ drei dôk kơ tui ñu hrơi anei hĭn mơh. Djăp čar ñu mâo klei bhiăn, git gai lăn čar mdê mdê sơăi. Miễn sao, khă ñu tŭ hlue klei bhiăn drei. Yua anăn bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê, anăn abih mông leh, Jrai News Free, hŏk ăt abih bang ayŏng adơi plei pla, ƀuôn sang anih plei jĕ. Tơlơi pơhing anai lĕ thâo mơ̆ng ataih, ƀuôn ataih anih kơbưi, mơ̆ng anih čar Thái Lan. Ba ñu tar ƀar anih kơ ƀă blai. Bơni abih bang.